Mzibambo uyu mukumuonayu amapanga share china chilichonse cha iyeyu ndi nzake wapamtima, kaya ndalama, zokudya, zovala, kuphatikizapo mkazi wake. Ndamva zoti kupanga share mkazi? Inde, kubwerekana monga muja momwe anthu amabwerekelana njinga nkumakwera. Inu zitheka bwanji munthu mpaka kubwerekesa mkazi wake kwa nzake wapamtima? Mzibambo uyu ndi ndani? Zinayamba bwanji maka apapa pobwerekana mathazipa, nanga mkaziyo anachilandira bwanji chimenechi? Moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji? Ndine Dini Studios, kalani pompo pomwe nkhani ikupitilira mongo kumbutsana. Ife a Dini Studios timatha kutsatsa malonda anu aja ndi kudziwitsa malonda anuwo ndi anthu ochuluka. Tilankhuleni kuti mumve zambiri. Nkhani yayikulu ikhale ya mzibambo uyu yemwe dzina lake ndi Patrice, ochokera ku Goma mdziko la Congo. Poyamba Patrice asanafike apapa pokondana ndi nzake wapamtima chonchi, anabadwa zabwinobwino monga muja momwe tonse tibadwira nkumakula. Ndipo atafika msinkhu okhala pabanja, Patrice anapeza nthiti yake dzina lake Kavira Zubeda. Anakwatirana ndi kupanga ukwati oyera, koma inu mukudziwa tikakwatirana chomwe tonse timayembekezera ndiko kukhala nditi ana tizipanga phokoso mnyumba muzimvekako ndi. Koma izizi sizomwe zinkachitika mu banja la anthu awawa. Mamuna anayesesa kupalasira kumanja kumanzere, koma kunali ziphindu osaoneka zaka nkumatha. Ayambanapo ndi nkhani zimenezi zikulozana zala, komabe mphaso osabwera. Kenako Kavira anauza mamuna wake kuti apite kunja kwa banjala akapeze mkazi oti apeze naye mphaso, popeza iye akukanika kumupasa mphasozo. Poyamba mamunayu ankaona ngati mkaziyu akungomuyesa, koma ataona kuti mkazi wake akuoneka ali nazo serious kwambiri, anakayesadi mwayi kwa mkazi wina, koma kunali anayesaso mkazi wachiwiri nakonso chete. Ndipo mkazi wake anamulimbikisa mamunayu kuti achilimike, ndipo mu mphamvu ya Mulungu zitheka. Patrice mavuvu after mavuvu, koma chibwenzi osayima. Kenako awiriwa anaganiza zokakumana ndi dotolo kuti aone pomwe pali vuto pakati pa awiripa, ndipo zinapezeka kuti mkazi ali bwinobwino atha kubereka, koma vuto ndi mamuna sangazaberekenso. Kenako Patrice anabwera ndi plan yovuta komanso yododomesa. Anampeza nzake wapamtima kuchokera ku bwana yemwe amagawana naye china chilichonse mmoyo uno, ndipo anamupempha kuti amugwirire ntchito mnyumba mwake mpaka mutuluke mphaso. Nzake anali wodabwa kwambiri, koma poti nzapa chifulendi anavomereza kuti ntchito ayigwira ndipo bwino lomwe. Nkhani ino ndiyoti akazi ake akawayambira pati kuwauza, koma poti mamuna ndi mamuna anamuuza maganizo ake mkaziyo. After timavuvu apo ndi apo mkaziyu anagwirizana nazo, poti iye ati amamulemekeza mamunayo kwambiri ndi kumukonda, ndipo nthawi zonse amamumvera. Ntchito inayambika. Bwanawe lero ufike, ndipo amafikadi mpaka mkazidi anayima ndi kubereka mwana. After nthawi mwana winanso, kenako mpaka mwana wachitatu. Ndipo apa ndipo mwe anagwirizana zoti basi kubereka kutelepompa. Ndakuthokoza kwambiri nzanga, ntchito wayigwira, koma apapa uchose zilakolako zako kaye pa mkazi wangayo. Ife tisamale anawa, ndipo ulumbire kuti ana awawa suza wakumbakumba kutsogoloku kuti ndi ako. Palibe tikulumbira bwanawe, iwe ndi nzanga, vuto palibe. Anateno kumene amagwirizanako. Kucheza kwawo nkumapitilira, kudyera pamodzi, kukamwera limodzi ndi kuchita limodzi zina ndi zina kupatula akazi ake. Ndipo mkaziyu anasimikiza kuti izizi anangopanga popanda kukonda nzawo wa amunawo, ndipo alibe mafeels ena aliwonse nawo. Moyo wawo onsewa ndi wokondwa, ndipo ati sapanga regret ndi chimenechi.
Anzanga woonera nkhani izizi ndimakupasiranizi zimakoma mukamazionera mukafoni kabwino, kafoni kowala bwino. Ndipo sipanavute kamba kuti kuli madolo omwe amapezeka ndi mafoni a mtundu wina uliwonse omwe inu mungakonde malinganso ndi bajeti yanu. Awawa ndi a PSG mobile phones omwe akupezekera ku South Africa, dera la Tembisa. Iwowa mafoni awo amagulisa pena paliponse ku Joniko, dera lina lililonse. Foni ina iliyonse imene inu mungayifune imakupezani kuphatikizapo. Omwe muli ku Malawi muthanso kuyitanisa foni ya kukhosi kwanu ndi awawa PSG mobile phones, ndipo amatumiza foni dera lina lililonse ku Malawi malinga ndi mgwirizano wanu. Mafoni a fresh, mafoni opanda madando. Ayimbireni kapena WhatsApp pa 0614289792. PSG mobile phones, abale foni uzithako kutulusa mthumba mwa ndidi.